am, mami. This one wey you dey press phone like this, you know say you dey into yahoo o, but Chai! make you no go put your hand for bad thing o. Ah, mami. Hey, hey. Mama, as e be like this so, eh? See this yahoo wey I dey do. If I no make am, I no go rest. Any hole at all wey I fit take get this money, mami, I go get am o. Even na to kill sef. Jesus! This man! Ah, mami, na money o. God forbid. You will not kill o, my son. E no go happen. For this house, e no go happen o. Continue. Abeg, take am easy, my son, abeg. Make you no kill o. Make you no put your hand for bad thing o. Make you no stain your hand o, my son, abeg. I don hear, ma, I don hear. Eh, here. You no wan wear big big cloth, you no wan tie big big wrapper. I am mumu na too much. See, I don old. Mami, leave am. See, as e be like this, na know say you don old. You know say when you die, eh, I wan carry enough cars. Hey! I go even buy the car wey I go buy, eh, na with trailers na im go carry am. Ayé mi tèmi. You know see other boys dem, wey dem dey lavish money like say tomorrow no dey. Ah, me, I no wan get money. My pikin. As I dey like this now, I don even get new update. Eh? New update don come. Wetin be the update na? Me, I don old, I no even know anything sef. No worry. The man no even dey tell you sef. I just dey waste time. The new update, when I go collect am, mami, as in, when you go dey sit down for parlour like this, na AC na im go dey blow you. Yes. Oh, this one wey my pikin dey plan like this. Make you no go put your hand for bad thing o, abeg o, my pikin. Mami, nothing like this. See this idiot. He go pay me small time. You are a failure. Me, I no know anything for phone sef o. You no know. You are a failure. How far na? No wahala, how you dey do? Me, I just dey. This one dey shine like this. Well, you don see am. Man, see wetin dey wear. This guy o. Man, you don blow, e be like o. You like to wear this thing o. No, see, guy, e dey like this. I no get any update again. I know say you be Update dem plenty na. I know say you be tight guy. Ah, you know the matter na. I go do am for you. Ah, you know the matter. Show me the way, abeg. Just show me. Ma show you the way, abi? E be like this, anyway na way o. Abi o. Yes o. No worry, I dey show you one babalawo. Babalawo. Abi o. You like to go now? Ah, guy, I dey ready now. I dey ready pass you. Chai! No wahala. There is God. You know that place na, that place. Where be that? Fagboda na, that place. Okay, yes, yes, I know. You know there, abi? Yes, I know. You go just go. One monkey bridge dey there. Yeah. You go. Yes, yes, I don know. Eh, no wahala na. My nigga dem dey there. As you go, you go see them. Yeah. Thank you. Just follow them. No wahala. No wahala. Man, you dey flex. No shaking na. Oh, boy, you don see am. You go see na. Amen. Lafia. Lafia, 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 lafia. Will you keep quiet? Well done, well done. Welcome. Yes, Baba, thank you. Na the money you come for, abi? You know now, you know say I don come, I don. Sit down. Ah, Baba, thank you. So you dey ready to pay anything? As I dey like this, I ready pass myself. This update, me, I go get am o. Ha, I go get am by Come for the update, abi? Yes, Baba, na the update dey carry me come here now. No worry. You no go go empty-handed. Ah, Baba, I trust you. Thank you. Eh, thank Na here dem dey make am. Na me dey tell you. Na that my friend, na him direct me. If that Na boy to pay the price, na be the thing. Ah, Baba. No fear o. I ready pass myself. Okay, I dey see am like that. If na to kill sef, I dey ready o. This man. Ziggy Lafia. Use this leaf. Call the person wey you like, wey you love well well, for your mind. Yes. Three times. Okay, Baba. The person go come appear. Na small work we wan do for here. Yes. Oya, continue, my son. Nana! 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 You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. Nothing dey impossible for here. Yes. Ziggy Lafia. Nana! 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 Lafia. Hey! Ayé mi tèmi bá mi. Ah, Baba. You are a mumu man. My son, I ask you, say call The person you love. Baba, no be my mother na. I fit use any other person. Na she you love na. No, no, no. I no fit use my mother na. Chai, there is God. If I go use my mother, who go come chop the money now? There is God o. No, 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 no. No worry, the money you go get am. She don already come. I go get the money, you go do am finish. Who wan follow me chop the money? I am mumu na too much. That one, na you go think am later. No be here you go complain. Ziggy Lafia. Hey. Baba. No worry, your money you go get. Hey, Baba, my mother. Ziggy Lafia. Hey, Baba. Your money dey go. Baba, my mother. No worry, you go enjoy the money you want. You go enjoy am. Eh, my mother. Your madness never start. No worry, just go enjoy the money. Now. My mother. Na market. Hey, you don kill your mother. My mother. I don tell you before, you no dey hear. See am, see am. See the money dey point. You don kill your mama finish, I think. Now, who wants to follow you chop the money? Hey, this is one leg. See your life, you dey cry. See your life, you dey cry. My mother. There is God o. Ayé dorí kodò, yé ni mọ́. Boys, please, the hustle wey we dey hustle eh. Please, okay, una no dey kill people. The people wey una dey kill, who wan follow dey see am, you don kill your mother finish am. Now, you don make money, who wan chop the money? Okay, na the update wey una dey find eh, e go reach everybody. Make we no dey stain our hand eh. Okay, na hustle play na. Please eh. Hey. Hey.